Prynawn da pawb, gobeithio bod chi'n gallu clywed fi'n iawn. Croeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddi yn canolbwyntio ar bondio ac yn cael ei cyflwyno gan Mrs Rhian Booth. Bydd y sesiwn yn para tua rhyw 45 munud, lle bydd hi yn cyflwyno y cynnwys perthnasol a mynd trwyddo popeth ydych chi. Os oes ydych chi unrhyw cwestiynau o gwbl yn ystod y sesiwn yma, cofiwch gofyn i fi ar yr ochr a byddai'n ateb chi yn syth. Hefyd, falle byddai'n llwytho lan dolen ar yr ochr i chi llenwi manylion mewn os ydych chi moyn rhoi cyfeiriad e-bost chi i ni. Bydd hwnna'n neis, bydd ni'n gallu cadw mewn cysylltiad anfon gwybodaeth atoch chi amdano unrhyw digwyddiadau eraill sydd i gael yn y dyfodol. Chi'n gallu clicio ar y ddolen yna ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn sy'n dod lan nawr. Bydd sesiwn heddi yn cael ei recordio a bydd chi'n gallu dod nôl i gwylio hwn ar y wefan unrhyw bryd i chi am o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr i Mrs Rhian Booth a draw atoch chi nawr. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Wel, croeso i unrhyw un sy'n gwylio hyn heddi ac unrhyw un sy'n gwylio recordiad wrth gwrs. Heddi y sesiwn yw diagramau bondio sy'n addys ar gyfer disgyblion blwyddyn 11 TGAU ar ran cyrsiau Carlam Cymru. Felly cynnwys yn gyntaf, yn ystod y sesiwn, byddwn ni'n edrych ar mathau o bondio, diagramau bondio, priodweddau sylweddau ac wedyn enghreifftiau a chwestiynau o cyn bapurau arholiad. Cyn i ni fynd ati i edrych ar bondio a gwahanol fathau ac yn y blaen, mae rhaid i ni fynd nôl at y pethau sylfaenol. Pethau pwysig i gofio, yn gyntaf, tabl cyfnodol. Wrth lwc, does dim rhaid i chi i gofio hwn, does dim rhaid i chi ddysgu hyn o'r cof, ond mae'n rhaid i chi adnabod sut i ddefnyddio'r tabl wrth gwrs a sut i ddod o hyd i wybodaeth pwysig. Felly, yn gyntaf, falle bod chi'n ymwybodol o hwn, gobeithio yn barod, ond mae'r tabl wedi rhannu mewn i metelau ac anfetelau. A fi'n mynd i trio ddangos, os gallwch chi weld y llinell coch fan hyn sy'n mynd i lawr fel grisiau. Mae hwn yn gwahanu yr anfetelau a'r metelau. Nawr, mae dyn ni'r anfetelau ar yr ochr dde, a wedyn y metelau ar yr ochr chwith. Felly tipyn o fetelau i gymharu ag anfetelau. Mae hefyd rifau pwysig, gallwch chi weld, felly os ni'n edrych ar lithium fan hyn, gallwch chi weld y rifau 7 a 3, newn ni feddwl am rheina mewn ychydig. Hefyd, grwpiau a chyfnodau. Felly, ar y tabl fan hyn, llwch chi weld mae rifau ar draws y top. Dyma'r grwpiau. Felly, mae grŵp 1 o dan rif 1, grŵp 2 yn mynd i lawr o beryllium i lawr ac yn y blaen ac yn y blaen. A wedyn mae cyfnodau yn mynd ar draws. Felly, os ni'n edrych ar cyfnod 1, fi'n mynd i rhoi 1 mewn fyna, fi'n mynd ar draws, mae'n cynnwys hydrogen a helium. Mae lot o ddisgyblion yn anghofio am gyfnod 1. A wedyn cyfnod 2 yn dechrau o lithium ar draws 3, 4 ac yn y blaen ac yn y blaen. Fi'n gwybod bod y tabl fan hyn yn edrych ychydig yn aniben nawr, ond gobeithio mae'n helpu chi. Wedyn, os ni'n symud ymlaen i B, dyma yr atom, dyma y deiledd atom fel petai. A beth sydd dyn ni mewn atom, ydyn ni yn y canol, y nucleus, Felly mae'r nucleus fan hyn yn cynnwys protonau positif a neutronau sydd heb wefr, so negyddol, dim negyddol, sori, neutral. Y rhai negyddol yw'r rhai sy'n amgylchynu'r nucleus, sef yr electronau. Llwch chi weld mae yna 3 electron fan hyn yn amgylchynu'r nucleus. Nawr, mae atomau yn neutral. A beth mae hwnna'n meddwl yw, mae'r nifer o protonau positif a'r electronau negatif yn hafal. Felly mae atomau yn neutral. Nawr, os ni'n symud ymlaen i C, fi wedi tynnu un elfen yn benodol fan hyn allan o'r tabl cyfnodol, sef sodium. A mae sodium draw yn y tabl yn grŵp 1.
A sylwch bod yna rifau yn y bocs yma o dan ac o uwchben y symbol. Okay, mae'r rhif mwyaf, sef fan hyn, y rhif ar y gwaelod, mae hwn yn cyfateb i rhif mas atomig. Okay, felly y rhif mas yr atom. Dyma faint o protonau a niwtronau sydd yn y niwclews. Okay? Felly y rhif mawr yma yw'r cyfanswm o'r protonau plus y niwtronau. A'r rhif lleia, sef 1 ar 10, os sy'n ystyried sodiwm, hwn yw'r nifer o protonau yn unig sydd o fewn yr atom. Nawr cofiwch, gwefr proton yw positif. Felly, os oes 1 ar 10 proton positif, mae'n rhaid bod yna 1 ar 10 electron negatif, achos mae bob atom yn neutral. Okay, does dim gwefr. A wedyn, os ni'n symud ymlaen wedyn i mae hwn yn dangos yr electronau yn unig. A ni'n dangos electronau trwy ddefnyddio symbolau fel croes neu weithiau dot. Eto ni'n mynd i aros efo sodiwm. Yna, ydych chi'n cofio fi'n sôn, cwbl eiliadau nôl, bod yna 1 ar 10 electron negatif gan sodiwm. Maen nhw'n gallu cael ei ddosbarthu fel hyn o gwmpas y niwclews. Felly, yn y plisgyn gyntaf, ni'n gallu ffitio 2 electron mewn yn unig. Ym mhob plisgyn yn dilyn hynny, gallwn ni ffitio 8, ond gan dim ond 1 ar 10 electron sydd gan sodiwm, mae 8 yn mynd mewn i'r plisgyn nesaf, a wedyn mae hwn yn gadael un bach ar ôl yn y plisgyn allanol. A ni'n gallu ysgrifennu hwn allan fesul adeiledd electronig, ac ar gyfer sodiwm, mae hwn yn cyfateb i 2.8.1. Sylwch hefyd bod fi wedi rhoi'r rhif 1 yma mewn bold. Mae hwn yn rili bwysig oherwydd yr electron neu'r electronau allanol sydd yn bwysig wrth bondio. A dyma beth ni'n mynd i sôn am heddi. Felly dyna bach o wybodaeth sylfaenol jyst i sicrhau bod chi'n hyderus cyn symud ymlaen i edrych y pethau chydig fwy cymhleth. Reit, felly tasg bach i ddechrau bant. Fi eisiau chi edrych ar yr holl sylweddau yma, sodium chloride, zinc ac yn y blaen, a dosbarthu nhw mewn i'r categoriau metelig, ionig neu covalent. A beth i'n meddwl am fan hyn yw pa fath o bondio sy'n bresennol yn y sylweddau yma. So fi'n rhoi 3 digeiliad bach i chi wneud hwn. Cofiwch os oes angen mwy o amser, mae croeso i chi wasgu pause, a mae'r recordiad yma mynd i fod ar gael beth bynnag ar wefan. Felly, mae croeso i chi gymryd gymaint o amser a phosib. A wneud sydd angen. Bant â chi 3 digeiliad bach. Felly, fi'n meddwl gallwn ni symud ymlaen nawr i edrych ar yr atebion. Os oes angen mwy o amser, croeso i chi wasgu pause. A dyma ni. Jyst i wneud yn haws, fi wedi rhoi mewn tabl i chi weld yn glir beth sy'n perthyn i pob un fan hyn. Nawr, metelig i ddechrau, mae pob metal efo bondio metelig. A unwaith eto, cofiwch gallwch chi ddefnyddio'r tabl cyfnodol i adnabod ble mae'r metelau. Potassium, zinc, mercury fan hyn. Os ni'n mynd i'r ochr arall, i'r covalent y tro yma, mae'r covalent yn cynnwys anfetelau yn unig. Felly dŵr, cofio hydrogen ac oxygen, anfetelau yw'r reina. Acid hydrochloric yn cynnwys hydrogen a chlorin, anfetelau yw'r reina, a wedyn carbon dioxide yw carbon ac oxygen, unwaith eto anfetelau. Os ni'n mynd i'r canol lle mae'n dweud ionig, ionig yn cynnwys metal ac anfetal. Allwch chi weld fi wedi rhoi y metal mewn bold, a'r anfetal ddim. Felly, os ni'n edrych ar y tabl, chi'n gallu gweld mae sodium fan hyn yn metal, mae'r symbol ar gyfer copper fan so copper yn metal, a wedyn copper
fel gair fan hyn, hefyd metal. Felly ionig yw pryd mae'n dechrau metal ac anfetal. Os chi'n gallu cofio rhain, a'r rheolau yma, mae'n mynd i helpu'n fawr iawn wrth i chi penderfynu pa ddiagram bondio chi'n mynd i ffurfio. Felly, jyst i grynhoi, pa fath o bondio sydd? Metelig, lle dim ond meteles dyn ni'n unig. Ionig, lle mae metal ac anfetal yn bondio. Covalent syml, lle mae anfetelau yn unig. A covalent enfawr, anfetelau yn unig hefyd. Covalent enfawr ni'n mynd i edrych ar ddiwedd y sesiwn yma. Reit, so dechrau gyda bond metelig. Cofiwch mae bond metelig dim ond y bresennol mewn metelau. Felly dyma diagram dangos bondio mewn sodiwm. Credu ar ddiwedd y sesiwn yma, fi'n defnyddio sodiwm gymaint o weithiau, chi'n mynd i cael llon bol ar weld sodiwm, ond gobeithio bydd yn aros yn eich pen. Nawr, fel gallwch chi weld, mae dyn ni fellten fan hyn, neu strwythyr os chi eisiau, a mae bob pêl oren, chi'n gallu gweld yn y diagram, yn cynrychioli ion sodiwm. Nawr, mae ion yn ffurfio pryd mae'r atom, fel hyn, yn colli neu ennill electron. Nawr, efo sodiwm yn grŵp 1, mae gan sodiwm 1 electron i golli, a pryd mae'n colli'r 1 electron yna, mae'n ffurfio ion 1+. Wedi colli rhywbeth negatif, felly mae'n mynd yn fwy positif. A mae bob cylch oren fan hyn yn cynrychioli ion sodiwm. Nawr, os mae'r atom yn colli'r electron, ble yn y byd ydy'r electron yn mynd? Wel, o fewn metal, mae'r electronau o amgylch yr ionau. A mewn ffordd, ni'n disgrifio hwn fel môr o electronau. A maen nhw'n dadleoledig. Mae'r gair yma meddwl bod nhw'n rhydd i symud rhwng yr ionau. Nawr, os oes dyn ni wefr sy'n rhydd i symud, mae hwnna wedyn yn meddwl bod y strwythur, bod y ddellten yma, neu'r metal yma, yn mynd i ddargludo trydan. Mae'n ddargludydd trydanol oherwydd yr electronau rhydd sy'n bodoli. So dyma diagram mewn sodiwm. Cwestiwn i chi nawr, beth yw'r gwahaniaeth rhwng adeiledd metal sodiwm ac adeiledd metal magnesiwm? Felly, fi'n mynd i rhoi 3 eiliad i chi i edrych ar y diagramau yma. Beth yw'r gwahaniaeth? Os ydych chi'n meddwl chi'n gwybod y gwahaniaeth, ydych chi'n gallu mynd cam ymhellach a ddweud sut mae'n effeithio ar doddpwynt y metal. Felly 30 eiliad i chi geisio ar hwn. Iawn. Da iawn os ydych chi wedi trio hwn. So dyma'r cynllun marcio ar y dde, i gyd-fynd gyda'r cwestiwn yma. Edrych ar magnesiwm i ddechrau, sylwch falle byddwch chi 2+ fan hyn i gymharu ar 1+ fyna. So sut mae hwnna'n mynd i achosi unrhyw gwahaniaeth mewn priodwedd magnesiwm a sodiwm? Wel, mae gan magnesiwm mwy o wefrau positif a negatif yn ei adeiledd na sydd gan sodiwm. Felly, os ni'n cyfri'r wefr sydd gan magnesiwm, mae bob ion sydd fan hyn, jyst yn y diagram yma, yn cyfateb i 16 positif, gwefr positif. Os oes 16 gwefr positif, mae'n rhaid bod yna 16 gwefr negatif, so electron negatif hefyd. Nawr, os ni'n edrych ar sodiwm, yn y diagram yma, dim ond 8 gwefr positif neu ion positif sydd, ac felly 8 electron negatif. Gan fod mwy o gwefrau positif ac electronau negatif gan magnesiwm, hwnna'n meddwl mae'r atyniadau electrostatig rhwng y gwefrau dirgroes, opposite charges,
yn mynd i fod yn llawer yn fwy, wel, dwbl beth sydd yn sodiwm os chi eisiau. Okay? Sy'n meddwl mae gan magnesiwm ymdoddbwynt a berwbwynt uwch na sodiwm. Okay? So cofiwch, mae gwefredu'r groes yn atynnu. Yeah, opposite charges attract. Os oes mwy o wefrau positif a negatif, mae'r atyniadau mynd i fod yn gryfach. Mae cwestiwn hwn, cwestiwn fel hyn yn dod lan yn aml iawn trwy'r flwyddyn yn siŵr o fod yn y gwaith ych chi'n neud yn ysgol hefyd. Felly gwyliwch allan am rhywbeth tebyg i hyn. Iawn, symud ymlaen felly o metelig i ionig. Beth yw bond ionig? Felly cofiwch ionig y bryd mae dyn ni metal ac anfetal, okay, yn adweithio. A bydd y metal yn rhoi electronau i'r anfetal, a bydd yr anfetal yn derbyn yr electronau. Okay? A cofio nawr ni'n edrych ar yr electronau yn y plisgyn allanol yn unig. Nawr, os mae rhywbeth fel atom sodiwm yn colli electron, mae'n mynd yn fwy positif, ac os mae rhywbeth fel clorin yn derbyn electron, mae'n mynd yn fwy negatif. A ni'n galw unrhyw beth sydd wedi ennill neu colli electron yn ion. Okay? Dyna beth sy'n ffurfio. Mae newid o atom i ion. Mae atyniadau electrostatic cryf yn ffurfio wedyn rhwng yr ionau yma, a dyna beth ni'n galw'n bond ionig. Okay? So bond neu atyniad electrostatic cryf rhwng gwefrau ac ionau ddirgroes. Right. Felly, sut ydyn ni yn arlunio bond ionig? Sut ni'n pa camau ydyn ni'n dilyn mwyn ffurfio'r bond ionig? Okay. Wel, wrth gwrs, nes i sôn bod digon o sodiwm yn mynd i fod yn bresennol yn y PowerPoint yma. Felly, ni'n edrych fan hyn at sodiwm clorid. Okay. Peth gyntaf, cyn i chi wneud unrhyw beth o gwbl, defnyddiwch eich tabl cyfnodol i ddod o hyd i wybodaeth am sodiwm a chlorin. Okay. Nawr, fi wedi helpu chi allan fan hyn, chydig bach. Dyma'r wybodaeth fi wedi tynnu o'r tabl cyfnodol. Okay. Rhywbeth arall fi wedi wneud yw fi wedi gosod yr adeiledd electronig ar gyfer y ddau i lawr. Felly ar gyfer sodiwm 281, ar gyfer clorin 287. Okay. Hwna'n rili bwysig. Ond cofiwch fi'n dweud y nifer o electronau allanol sy'n bwysig wrth bondio. Felly, o ran sodiwm, mae dyn ni 1 electron allanol, a clorin, mae yna 7. Okay? Felly, mae 8 electron yn gallu bodoli yn y plisgyn fel maximum, heb law am yr un gyntaf sy'n gallu ffitio 2. Okay? Felly, os ni'n edrych ar sodiwm, mae 1 electron yn y plisgyn allanol. Dyw hwnna ddim yn agos at 8. Okay? Felly, beth mae sodiwm eisiau wneud yw colli'r 1 electron yna, mwyn fynd lawr i'r plisgyn nesaf lle mae yna 8 electron yn bresennol. Okay? Mae clorin ar y llaw arall efo 7 electron allanol. Felly, dim ond 1 ychwanegol sydd angen mwyn ffurfio plisgyn llawn. A dyna beth sy'n digwydd. Mae'r 1 electron o'r sodiwm yn cael ei derbyn gan clorin. Okay? Mae sodiwm wedyn efo plisgyn allanol llawn a clorin efo plisgyn allanol llawn. Felly, os ni'n edrych ar adeiladau electronig newydd yr ionau, mae sodiwm nawr yn 2.8 a clorin trwy derbyn yr 1 electron ychwanegol yn 2.8.8. Cofiwch hefyd fi'n ddweud, os mae rhywbeth yn colli electron negatif, mae'n mynd yn fwy positif. Gan fod sodiwm wedi colli 1 electron negatif, mae'n 1 positif. A mae clorin wedi derbyn 1 electron negatif, ac felly mae'n mynd yn fwy negatif. 1 minus fyna. A wedyn, o ran y fformula, chi jyst yn ysgrifennu lawr y symbolau sydd gen chi. So, mae dyn ni 1 sodiwm fyna ac 1 clorin. Felly, y fformula yw NaCl. Reit, so fi'n meddwl nawr mae'n trwy chi i ymgeisio ar y cwestiwn arholiad yma. Magnesiwm clorid yw'r cyfansoddyn. Okay. Unwaith eto fi wedi tynnu'r wybodaeth o'r tabl cyfnodol i chi ddefnyddio fan hyn ar yr ochr chwith. Hoffwn i weld diagram bond ionig os gwelwch yn dda ar gyfer magnesiwm clorid. Mae 30 eiliad gyda chi bant â chi.
Iawn, felly fi'n gwybod dyw 30 eiliad ddim yn llawer o amser ar gyfer cwestiwn fel hyn. Ond mae croeso i chi i gwasgu pause, a wedyn wneud y cwestiwn amser eich hunan. Ond fi'n mynd i fynd trwy'r ateb gyda chi nawr, a gweld sut wneithoch chi. Reit, felly mae hwn ychydig bach fwy gymleth na'r enghraifft sodiwm clorid. Ond, os chi'n dilyn yr un camau o'r blaen, dylsef fod yn iawn. Nawr, yn gyntaf, adeilad electronig. Felly, tynnu wybodaeth o'r tabl cyfnodol. Adeilad electronig magnesiwm yw 282. Cofiwch ysgrifennu'r nifer o electronau ar wahân, jyst i wneud yn glir. Y reswm fi'n gofyn i chi wneud hwn, yw oherwydd mae nifer o ddisgyblion yn anghofio a maen nhw'n defnyddio yr holl beth, felly 12 fel y nifer o electronau allanol. A mewn sefyllfa lle bod chi'n mewn arholiad, lle chi'n stressed, mae camgymeriad hawdd i wneud. Felly, jyst gwnewch yn haws i'ch hunan trwy ysgrifennu y nifer o electronau allanol lawr ar yr ochr. Clorin wedyn yw 287. A wedyn nifer o electronau allanol unwaith eto, fel yn y cwestiwn cyn, yw 7, yn dyfe. Felly tro yma, mae magnesiwm efo 2 electron allanol. Felly mae angen cael gwared ar y 2 yma mwyn mynd lawr i'r plisgyn nesaf sydd wedyn yn mynd i fynd yn llawn. Ond cofiwch, dim ond un lle gwag mae yna gan clorin i dderbyn electron. Felly, mae angen clorin arall. A fel gallwch chi weld, mae un electron yn mynd to un clorin, yr electron arall yn mynd clorin arall, a dyna ni. Mae magnesiwm efo plisgyn allanol llawn, a clorin, y 2, efo plisgyn allanol llawn. Nawr, os ni'n symud i'r ionau sy'n ffurfio ar ôl bondio, gallwch chi weld fan hyn, mae magnesiwm tro yma wedi colli 2 electron negatif. So 2 electron i gymharu ar 1 yn sodiwm. So oherwydd hynny, gwefr magnesiwm yw 2+. So dyma ion magnesiwm. A wedyn, 2 clorin oedd angen ar gyfer hwn, felly mae'r rhif 2 yma yn cynrychioli y 2 clorin oedd angen. A wedyn cofio, mae bob un clorin wedi derbyn 1 electron. Felly gwefr 1 clorin yw 1-. Dyna lle mae yna camgymeriadau fel arfer, fel ni wedi gweld disgyblion yn rhoi 2- fyna. Ond cofiwch, dim ond 1 electron mae bob 1 clorin wedi derbyn, ond oedd 2 clorin i gyd. So peidiwch cymysgu rheina. A wedyn o ran y fformula, pryd ni'n ysgrifennu hwn, y metal sy'n mynd yn gyntaf, a wedyn yr anfetal yn ail, a wedyn mae'r nifer o atomau clorin oedd angen. So yn yr enghraifft yma oedd angen 2. Mae hwnna'n mynd ar y diwedd fel subscript. Da iawn os wneithwch chi drio hynna. Mae gen i cwestiwn arholiad arall i chi drio nawr. Felly 30 eiliad, pob luck. Felly y cwestiwn oedd, cwblhewch y diagram trwy ychwanegu adeilad electronig a gwefr yr ion ocsid. Felly llenwi'r gwybodaeth fan hyn. Gen i weld sut wneithoch chi. Reit, felly dyma'r cynllun marcio ar yr ochr dde. Sylwch fan hyn, mae'r adeilad electronig ocsigen yn 2,6 i ddechrau. Ond gallwch chi weld, mae yna 2 electron wedi cael ei dderbyn gan ocsigen. Felly mae yna 2 electron ychwanegol. Ti'n meddwl mae'r adeilad electronig newydd yn 2,8. So un marc am rhoi hynna.
A wedyn, o ran y gwefr, cofiwch os mae wedi derbyn 2 electron negatif a mynd yn fwy negatif, a mae'r gwefr newydd yn 2 minus. Mae hefyd yn derbyn -2. Maen nhw wedi derbyn hynny hefyd. So, bydd pan bynnag un ti 'di roi lawr pe becso, ond 2 minus yw'r ateb corau i roi fyna. Reit, felly ni'n symud ymlaen i'r bond covalent nawr, y fath ola o bondio ar gyfer lefel TGAU. Bond covalent yw bond sy'n ffurfio rhwng anfetyl ac anfetyl arall. So mae dyn ni'r anfetyl ac anfetyl arall, clorin a chlorin fan hyn. So gallen nhw fod yr un anfetyl, ys dim rhaid bod nhw'n wahanol. Sylwch ar y diagram. Gallwch chi weld yn y canol fan hyn, electronau. Par o electronau i fod yn specific. Mae'r croes glas yn perthyn i'r clorin yma a'r dots coch yn perthyn i'r clorin yma. A beth sy'n digwydd, mae'r electronau yma yn cael ei rannu rhwng y ddau. A beth mae hwn yn wneud yw mae'n helpu i'r ddau clorin cael plisgyn allanol llawn. Nawr mae hwn yn edrych yn debyg iawn i ddiagram fen, a os ydych chi'n gyfarwydd â hwn, mae'r pethau sydd yn y canol yn perthyn i'r ddau. A mae hwn union yr un peth gyda'r electronau yma. Mae'r electronau yn y canol yn perthyn i'r clorin ar y chwys a'r clorin ar y dde. Nawr mae un par o electronau, so un dot a chroes fan hyn, yn cyfateb i un bond. A ni'n galw hwn yn bond sengl. So os fi'n arlunio hwn, dyma un clorin, dyma'r clorin arall, a fi'n mynd i ddangos bond sengl trwy wneud un llinell rhwng y ddau. Felly mae'r diagram gyda'r croesau a'r dotau yma yn gallu cael ei ddangos fel hyn hefyd. Reit. So dyma sut ni'n ffurfio bond covalent rhwng gwahanol elfennau. Yr enghraifft sydd ni fan hyn yw methan. Mae methan yn cynnwys carbon a hydrogen. Ni wedi tynnu'r gwybodaeth allan o'r tabl cyfnodol fan hyn. Adeilad electronig carbon yw 2.4, felly y nifer o electronau allanol sydd gan carbon yw 4. Adeilad electronig hydrogen yw 1, felly, wel, dim ond 1 electron sydd, felly y nifer o electronau allanol yw 1 hefyd, druan ar hydrogen. So peth gyntaf yw i roi'r electronau mewn diagram fel hyn. Wedyn, os ti'n meddwl am beth sydd angen ddigwydd fan hyn, mae hwn yn mynd i helpu ni i drio ateb y cwestiwn. Felly, mae gan carbon 4 electron allanol. Felly, mwyn cyrraedd 8, mae angen ennill 4 mwy. Hydrogen, mae gan hydrogen 1 electron allanol. Cofiwch, yn y plisgyn gyntaf, dim ond 2 sy'n gallu ffitio, felly mae angen 1 arall ar hydrogen. Nawr, mwyn ennill yr electronau yma, beth mae'r carbon a'r hydrogen yn wneud yw rannu electronau. Mae carbon angen 4 electron mwy, felly mae'n cael y electronau yna oddi wrth 4 hydrogen. A wedyn mae'r hydrogen angen 1 electron mwy, so mae'n cael 1 electron oddi wrth carbon. A mae hwn yn digwydd ar draws yr holl moleciwl, a beth sydd wedi ffurfio fan hyn yw 4 bond sengl. Os fi'n arlunio fe fel hyn, rwy'n flin, mae ddim yn mynd i bod yn daclus, mae'n eitha anodd i wneud hwn ar y sgrin, ond gobeithio chi'n gallu gweld hwnna'n glir. Mae bondiau sengl rhwng carbon a hydrogen fel hyn, a dyna beth mae'r diagram bond covalent neu fel diagram fen yn dangos i ni. So bondiau sengl yw reina. Nawr, fi'n meddwl bod e'n bryd i chi drio un eich hunan. Felly, mae dyn ni enghraifft gwahanol ammonia fan hyn. A mae'r wybodaeth o'r tabl cyfnodol, dyn ni ar y chwith i chi'n barod. Felly, 30 eiliad i chi drio'r cwestiwn yma. Pob lwc!
Okay. O, dyna ni, 30 eiliad. A os oes angen mwy, chi'n gwybod beth i wneud, jyst gwasgwch pause. Okay, so dyma'r atebion. Nawr den, edrych ar adeilad electronic nitrogen, 7 electron i gyd, felly 2.5, a mae'n meddwl bod yna 5 electron allanol. Mae gan hydrogen 1 electron, felly sawl electron allanol sydd gan hydrogen. Nawr, os oes 5 electron allanol gan nitrogen, mae angen 3 arall i gael yr 8 sydd angen ar gyfer plisgyn allanol llawn. Felly, mwyn gael yr 8, mwyn cael y 3 ychwanegol, mae angen 3 hydrogen i helpu'r nitrogen. A dyna beth sy'n cael ei ddangos draw ar yr ochr dde. Nawr, dim ond 3 hydrogen oedd angen fan hyn. Os ni'n cyfri'r electronau, 2, 4, 6, 8. Mae gan nitrogen yr 8 electron sydd angen. Ond, mae'r ddau yma ar y gwaelod ddim wedi dod o elfen arall. Does dim rannu fan hyn. Dyna'r electronau sydd barod efo nitrogen. Nawr, gan bod e ddim wedi dod o elfen arall a bod e'n par ar ben ei hunan, ni'n galw hwn yn par unig. Lone pair. Nawr, peidiwch â phoeni am hwn yn tygau, ond os ydych chi'n mynd ymlaen i wneud Cemeg yn lefel A, byddech chi'n edrych ar lot o'r Cemeg sydd yn ynglwm â parau unig mewn gwahanol cyfansoddion. A wedyn y fformula, mae dyn ni 1 nitrogen, a wedyn hydrogen, a wedyn y rhif 3 i ddangos bod yna 3 hydrogen, a mae hwnna'n subscript ar ôl symbol yr elfen. Iawn, felly mae cwestiwn anodd nawr i chi drio. Mae'n anghywir i fi ddweud anodd, bach fwy heriol falle, ond fi'n siŵr bod chi'n gallu gwneud e. Adeilad electronic oxygen yw 2,6. Cwblhewch y diagram gan ddangos electronau'r plisgyn allanol mewn moleciwl ocsigen. Nawr, mae'r fath yma o gwestiwn fwy tebygol mewn papur haen uwch. Ond mae'n dda i chi gyd i ymgeisio ar hwn i weld os gallwch chi dangos y bondio sy'n presennol. Pob lwc, 30 eiliad. Reit, diolch yn fawr. Reit, gewn ni weld, oedd hwn yn un anodd. Oeddech chi wedi cael ein gywir tybed? Dyma ni, reit, so 2,6 yw adeilad ocsigen. Mae angen 2 electron ychwanegol gan ocsigen i gael yr 2,8 sydd angen. Felly mae angen y 2 electron arall oddi wrth ocsigen arall. A beth maen nhw'n gwneud, maen nhw'n rhannu, felly mae'r ocsigen gyda'r croesau glas yn rhoi 2 electron i'r ocsigen ar y chwith, a wedyn mae'r ocsigen gyda'r dots coch yn rhoi 2 electron i'r ocsigen ar y dde. A gallwch chi weld yn y canol fan hyn, mae dyn ni 2 par o electronau. Nawr, os chi'n cofio, mae 1 par yn gyfateb i bond sengl, ond os oes 2 bar, neu 2 bar, beth sydd yn yw bond dwbl, a mae'n edrych rhywbeth fel hyn. Reit, da iawn os geithoch chi hwnna'n gywir. Rhaid ni'n symud ymlaen ar i beth yw sylweddau covalent enfawr. Os cofiwch, beth wnaethon ni edrych ar cyn oedd covalent syml, neu moleciwlaidd syml yw enw arall ar y covalent syml. Covalent enfawr, ychydig yn wahanol. Maen nhw'n ffurfiau adeiladau enfawr. So mae'r cliw yn yr enw. Mae ymdodd bwyntiau a berwbwynt uchel iawn gan rhain, a mae'r mwyafrif a astudiwyd ar lefel tygau yn wahanol ffurfiau ffisegol o garbon. A ni galw'n gwahanol ffurfiau ffisegol o garbon yn allotropau. So beth am edrych ar cwpl o enghreifftiau? Reit, diamont a graffit. Mae rhain yn allotropau o garbon. A cyn i fi ddechrau sôn am diamont a graffit, fi jyst eisiau tynnu sylw chi at canol fan hyn a carbon unwaith eto. So dyma'r elfen carbon, a mae gan carbon adeilad electronig o 2,4.
Mae hynny'n meddwl bod gan carbon 4 electron allanol. Cofio, mae hwnna'n meddwl mae carbon yn gallu ffurfio 4 bond. Okay? Nawr, dechreuwch ti edrych ar diamont ar y chwith. Os fi'n dewis un o'r sfer yma, okay, cofio mae pob sfer yn carbon, so fi'n mynd i ddewis yr un yma, okay, yr un fi'n lliwio'n goch. Os fi'n cyfri'r bondiau oddi wrth y carbon yma, 1, 2, 3, 4. So mae yna 4 bond. Mae pob carbon felly o fewn diamont yn gallu ffurfio 4 bond, neu wedi ffurfio 4 bond. Does dim electronau rhydd felly, mae pob electron yn glwm mewn bond. Felly, os nad oes electronau rhydd gan diamont, dyw e ddim yn ddargludo trydan. Okay? Mae hefyd, oherwydd y strwythur cadarn yma, yn galed iawn. Okay? A dyna pam ni'n defnyddio diamont ar ddiwedd driliau, mwyn drilio mewn i waliau ac yn y blaen, achos mae'n rili galed. Nawr, bach yn wahanol, mae graffit ar yr ochr dde. Nawr, mae pob sfer i chi'n gallu gweld hefyd yn carbon. Okay? Ond beth sy'n wahanol y tro yma, os fi'n dewis un o'r rhain, a fi'n mynd i lliwio hwn mewn, okay? Yr un goch hwnna. Os fi'n cyfri'r nifer o bondiau, okay? So 1, os fi'n edrych hwnna, 1, 2, 3, okay? 3 bond sydd gan bob carbon y tro yma, nid 4. Felly mae hwnna'n meddwl, i bob carbon, mae yna 1 electron rhydd. A mae'r electronau yna yn mynd yng nghanol yr haenau fel fi'n ddangos ar y diagram fan hyn. Mae'r electronau'n rhydd i symud ac felly mae graffit yn dargludo trydan. Okay? Mae graffit wrth gwrs bresennol tu fewn i pensiliau. Okay? Hefyd, rhywbeth special am graffit yw mae'r atyniadau gwan sydd rhwng yr haenau, chi'n gallu gweld nhw fan hyn fel y llunellau dashed yma, okay? Mae reina'n really wan, okay? So ni'n gael nhw'n grymoedd van der Waals, really wan, a maen nhw'n torri yn rwydd. Felly beth sy'n digwydd, mae'r haenau yn gallu llithro dros ei gilydd a gadael, mewn pensil, gadael marc ar y papur, okay? Felly, mae'n rili dda mewn ireidiaid, lubricants, pethau fel yna, achos mae'n llithrig, ond mae hefyd yn feddal. Symud yn ymlaen i fwy o enghreifftiau nawr. Mae gen i graffen i ddechrau, lle unwaith eto, os fi'n dewis un o'r sfer yma, 1, 2, 3 bond tro yma, unwaith eto. Felly, i bob carbon, mae yna 1 electron rhydd. Okay? Mae graffin felly yn dargludo trydan. Okay? Mae graffin yn cael ei ddefnyddio ar gyfer llwyth o wahanol bethau. Mae graffin yn special achos mae'n un o'r pethau cryfa fwyaf tenau sy'n bodoli ar y ddeia. Okay? Mae'n cael ei ddefnyddio mewn arfwisg, mewn peintiau, mewn technoleg, llwyth o bethau. Mae restr enfawr. So mae graffen yn rili bwysig. Okay. Symud ymlaen at nanotubiau tro yma, felly fi'n gwybod mae'r sfer yma yn rili fach, ond os fi'n gallu canolbwyntio ar un, okay, heb gwasgu'r sgrin, a cyfri'r bondiau o fyna, 1, 2, 3, unwaith eto, 3. Felly, mae'n meddwl bod 1 electron rhydd i bob carbon. A mae'r electronau yna'n dueddol o fod yn y tiwb, o fewn y tiwb. Nawr, mae'r tiwbiau yma yn rili fach, nhw ar raddfa nano, okay? Dyna pam mae'n cael ei alw nanotube. Mae'n gallu cael ei ddefnyddio mewn llwyth o bethau, unwaith eto, llwyth o gwahanol fathau technoleg, ffonau symudol, cyfrifiaduron ac yn y blaen. A maen nhw mor fach, mae'n hawdd i ddefnyddio nhw mewn dyfeisiau bach hefyd. Okay, ac yn olaf yn hyn ar y dde, mae dyn ni Buckminster Fullerene, okay? A unwaith eto, fi'n mynd i edrych ar un sfer, 1, 2, 3. Okay, so gobeithio chi'n gallu gweld fyna. 3 bond, felly mae electronau rhydd hefyd yn bresennol fan hyn. Buckminster Fullerene, okay, mae yna 60 sfer carbon, neu atom carbon fan hyn. Ac os fi'n edrych ar y siapau, okay, falle gallwch chi weld hexagon, okay, mae yna hexagon, a mae yna hefyd pentagon. Okay, so mae Buckminster Fullerene yn cynnwys 20 hexagon
a 12 pentagon i gyd. A mae Buckminster Fullerton yn rili fach hefyd ar raddfa nano. A mae'n edrych fel, felly, chydig bach fel pêl-drod, okay? Ond mae'n cael ei ddefnyddio llwyth o bethau, catalyddion, ireidiau, hefyd yn cael ei ddefnyddio i symud cyffuriau o fewn y corff, a mae hwn yn rhywbeth sy'n cael ei ddatblygu o hyd. Okay? So, bod rhain i gyd yn cynnwys carbon, maen nhw gyd yn allotropau o garbon, maen nhw'n wahanol iawn. So, cwestiwn i edrych arna. Fi'n gwybod bod ni bach bryn ar amser, okay? Felly, os gallwch chi edrych ar y cwestiwn yma, fi'n ni rhoi ychydig o eiliadau i chi i geisio ateb. Mae jyst yn un gyflym. Tanlinellwch adeilad y 3 ffurf hyn o garbon. Oedden nhw'n moleciwledd syml, cofalent enfawr neu ionig enfawr. Gobeithio, wnaethoch chi ddweud cofalent enfawr, da iawn. Moleciwlau syml, cofiwch, yw cofalent syml. Iawn? Ac ionig enfawr yw ionig. Felly, peidiwch a meddwl bod rhain yn pethau gwahanol i be chi newydd wneud. Reit, nawr, mae mwy o gwestiynau dyn ni ar y PowerPoint yma, felly os ydych chi'n gwylio hwn nôl, os chi'n mynd ar y wefan Carlam Cymru, bydd rhain ar gael i chi i edrych yno. Hefyd mae'r cynllun marcio ar gael yn ogystal, felly edrychwch trwy rhain. Mae mwy o gwestiynau ar y diwedd hefyd. Pob lwc i chi wrth ymgeisio. Peidiwch edrych ar y cynllun marcio cyn ceisio rhain. Ond gobeithio hwnna o gymorth bach o help i chi wrth astudio bondio a unrhyw gwestiynau gwbl gobeithio geithwch chi bach o help yn y Q&A ar yr un pryd. Diolch yn fawr unwaith eto. Hwyl fawr. Diolch yn fawr, nes i dysgu llawer yma. Diolch yn fawr. Gobeithio bod sesiwn heddi wedi bod yn ddefnyddiol i pawb sydd wedi gwrando heno. Bydd sesiwn yr wythnos nesaf to, ond bydd hwnna yn canolbwyntio ar gwaith blwyddyn 10, yn bennaf ar dŵr a'r graffau hydoddedd sydd o fewn yr uned yna. Diolch yn fawr.